بچانا ہے۔ ہم ہیں اراکان روہنگیا سلویشن آرمی، آزادی کی ہے ہماری یہ کہانی۔ Warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, mor mozlum Rohingya zati, aijja añár bái zibá Muhammad Yasinore cára faijja thiañye dóri diyé, sirif Nur Alome no, endilla cára faijja thiañye mocora gorí, mitingor mazé fas goríyaré, Mog báigore dhaki aní mor báiyore dóra diyé. Mor báiye zibá niki cára farar Ukata Nur Alom buli hoór Cúnamiyar fua, itattún bana fosa foóre ekkána gorí faní maiggíl de mor báiye, mor báiyore ekkána faní tiras no mare. Todde bad dibo, háir za goijjé yían alhamdulillah, koumor bútore endilla goddar onora rakí diba de né, koumor bútore endilla zalemi goddari gorédde yíanore onora koume sai táiba de né, mui yían onora fura koumottún fusár goromor, arz goromor, kiyá 94 lóti añára Rohingya zatire, Rohingya zati dase zulum gorér, yíanore dase añára báfi no farir, añára yíanore báfiyaré, sóiyi torfor báfiyaré, e cára fara hoóde yíanor manúic ínore dase onora honókkada ekcen loibolla kucíc goró. Yían forozi aini. Héndilla zalem Buddhist loi fait no goríbar age, zalem Mog báigi loi fait no goríbar age, añárattu dase e cára farar manúic ínottu dase ekcen loibolla buli, yían dase añárattu forozi aini. Kiyólla hoóidde óile añáttu Muhammad Yasinore dóri donor fore, héndilla cára farar mazé Mog báigir boro ókkol aiyaré dase tarare 3 lak, 3 lak thiañ diyé, hoggúa sóol diyé, Mog báigi de asé, híyanor mazé kúci banaiyé, cára fara hoóde híyanor mazé. Tóile mor Rohingya zatottún mui yían arz goromor de nizor hókore sinibólla, añárar Hafizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununiye onora dahái diyé ze torika loi niki hókore faa foré, e torika loi hókore aníbolla buli onora dase yíanor uore borfur kucíc goríba buli mui tamam Rohingya zatire arz goromor. Ji mor báiyor bodola loitá no, mor báiyor bodola loibolla honikore homodde no, ji fura te mor zatore homodde, mui yíanor mazé endilla kúcire toiyar gorí faijjóm. Alhamdulillah, mor maa bafe endilla kúcire toiyar gorí faijjé. Tóile mor báiye héndilla cóhidor tokka hásil goríbolla Arkanor zobinor mazé goillé de, lewu zibilla lilla filla Allah Allah buli hoiyaré. Ji manúic ókkole dhoilla bodhoilla lantan ókkol goríyaré hoódde, iíne mosús rakíyaré nizor koumor ham gorér buli hoiyaré social media mazé dahádde. Lekin aññí Aman Cá, añár báiye sirif nizor koumore zulum goijjé, nizor koumore otom sára banaiyé, yíanor bodolaré loibolla, Arkanor zobinor azadore aibólla, añára e mehénotore goríddi, lewu zibilla lilla filla Allah Allah buli kúlus dile hoóiddi, kúlus dile hoóiddi, mane kúlus dile hoóiddi. Añárar bútore honó lenga hon nái, honó kagiyana cída cada, onora sini faro, zetará sini faro ítara. Zin niki héndilla baár decóttu hodún maincé héndilla zozzali hálot gorér, noya hotár ói buli hoiyaré banaiyaré hoó, héndilla manúic ín dase boro hodún zozzal ókkolor sáñt de, añárar ARSAr namor dase nam loiliyaré dase social media mazé Rohingya koumore beser. Te aññí yíano clear gorí onora báiyaindóre hoóiddi. Aññí yíanor bodola ziyán niki añár báiyore goijjé, yíanor bodola aññí Aman Cár héyal loi ar tákidde óile, Allaye Arkanor zobinot loi zai faredde óite gele, Nur Alom ze ze goijjé tare tare tuáñrar bibiyaindor, tuáñrar bibiyaindor corom zaga zaga tuáñrar gura fuainore golai di no faille mui Aman Cá no. Mui Aman Cá no. Ei Jamal, Jamal sáf hoóde sinón né Kila Jamal, Jamal sáfor baina, Jamal sáfor baina, Kila Jamal gera dolilon hoóde sinón né, gera dolilonor nati. Jamal sáf hoóde sinón né, Jamal. Añár báiyor ekkán onorare karguzari dir. Añár bái bátor buk bordac gorí no fari, endilla nizor faijja buli hoi, Rohingya Musolman buli hoi dase añár bái Cera Fara mazé uiththé, endilla uçíyaré dase duwa hána hái faribó buli thári, hána háibolla uiththé, héçe añár báiyore ARSA buli hoiyaré dase, añár báiye foriso diyé tui kiyar fua óiyor, brigediyaror fua óiyor niki, en hoi zini niki mara dara goijjé. Sulai sulai loi, sulai sulai loi, añci añci homodde, sulai sulai loi, sulai sulai loi. Ahibo ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army zodi tuáñrar bodola no lodde óite gele, e Rohingya koumore tuáñra cera faijja tákiyar ze zulumman gorór, e zulumman zodi ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ye buzí no faredde óite gele, e mor bái Arkanor zobinor mazé asé. Mor bái Arkanor zobinor mazé asé. Fúinnon né? Tóile mor bái Arkanor zobinor mazé asé. Incállah, inor bodolaré loibolla añí zendilla gorí fari, héndilla kucíc gorim. E salamotor fuain baár decor mazé asé. Salamotor fuain baár decor mazé asé. Aibó Arkanor zobinor mazé. E salamotor fuain uggúa hóti gorí faijjé dé. Aró hozon asé, aró fañs zon asé. Salamotottú rangor cére kucón loiyaré aró fañs zon asé no, aró fañs zon asé. Ín mone gorí dabe me piyó mano, dabe no. Tidi ta no, tidi ta no, lama bo ko no. Chala, chala wei, chala, cheno betule tila, cheno betule tila, cheno betule tila. Me ta no, dabe me piyó ma. Tó báiyain, maf gorí diba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ei, Kiladongor Jamal sáfor sinón né? Kiladongor Jamal sáfor báina mui. Kiladongor Jamal sáfor báina. Kiladongor Geradoli no sinón né? Geradoli no nati. Mui zodi tuáñrattú inor bodola no faro, mui zodi koume zodi no lodde óite gile, mui yiánor mor báiyor bodola mui personally loi, héndilla ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyttún yián zodi forozi ain buijjé de óite gile, fura koume forozi ain buijjé de óite gile, onora báiyain de lo, hoçé Nur Alomor fua duwa, héndilla Malaysiar mazé asé, tuáñra fura location ó diya giyé, itarare hondilla gorí action ókkol luwa fodde. Ar Cera Faijja hom maincé de asé, inore goijjé de. Cera Farar manúic inor bonco bonco de asé, onora action ó loibolla kucíc goró. Héndilla Cera Farar manúic ókkol refugee camp or mazé asé, héndilla ziba Nur Alomor bái uggúa asé, Enetullah ne ki, ar héite Camp 5 or no hoçé asé, itattún tuáñra action loibolla kucíc goró. Tamam Rohingya zatire añí guzaris gorí, tóile ze fuain niki giyé, ín Bangladecor refugee camp ottú location diyaré héndilla gorí fuain ínore de asé Mog bagir áte hábala gora faiyé. Ar Cera Fara hoó de híyanottú zin niki ration za, zin niki Cera Farattú manúic Bangladec za, híine Mog bagilla ration ane de, Mog bagiye híinor sáte soli fare de. Mog bagilla tamam zagattú ration bone giyé de e halotot. Héndilla Cera Faijja de asé, Mog bagire ration ani de, Cera Farare de asé, hono ekkán lam gorí bolla, ar báiyor loi de asé, nami tar uore zaibolla Cera Fara, héndilla ARSA Arakan Rohingya Salvation Army buli hoiyaré dóri diyé de, ar báiye ettirác faní maigge de, fasa fore tekki uri faní maigge de, ar báiye faní ne de. E ar bái 3 din háñsuriyaré Ramazan óiye de, héndilla ratiya de asé, ar bái de asé, tuáñra fara fuitte, nizor faijja, nizor fara. Ji mozzar Rohingya zati, ji mor báiyor bodola honikor loi tohomot dono, ar bái Muhammod Yasinore dóri don mani, tóile fura Rohingya zati tonzim ARSA Arakan Rohingya Salvation Army loi Cera Faijja thiaye goddari goijjé de híyan. Tóile añí etodin foijjonto Cera Faijjare de asé, héndilla ijjotore de asé, lantan goríbolla kucíc no gorí, kiyá ekkán ijjotor fara accíl de híyanolla buli. Tóile e halotor mazé 2017, 2017 lóti Cera Faijja de asé, ze zulum niki Rohingyare gorér, e zulum de asé honottú ót no, héndilla buidomottún manúic udum barái dibo buli hoiyaré de asé, héndilla Cera Farar maincé de asé, buidomor nojuwan ókkolore de asé, Mog bagire gosai di, héndilla direct shoot gorí gorí mari félai de, héndilla asé. Héndilla ziba niki Kolimullah, añárar Mo Kolimullah bái Solim asé, Solimor fua, héndilla añárar ustad, híbar nam ódde ustad Kolim, Hala Moloi hoó de, Hala Moloir fua Haled. Tóile ar héndilla Nolboinnar uggúa Tabbi, ar de asé ziba niki Kiladongor de asé, héndilla Anur fua. Tóile Nur Alom, Nur Alom, Nur Alom, tuáñrattún mor báiyore dóri diti héçe tuáñrattú friddo gana habe, ga haba furibo, thaim aibo, thaimor sobor goriba. Thaimor sobor goriba. Tóile añí yián onorare challenge gori hoidde. Yián añí onorare challenge gori hoidde. Allah pak, zati pak loiyaré hámaka, hámaka tuáñra yiánor de asé hótifuron tuáñrattú boi za foribo de yián. Yián tuáñrattún hótifuron hámaka boi za foribo, incállah, biiznillah. E Muhammod Yasinor bái Muhammod Husen Arkanor zobinor mazé asé, no? Yián monot rakís. Muhammod Yasinor bái Muhammod Husain Arkanor zobinor mazé asé, yián monot rakís. Mor nam Amanat Cá, no sinós bolla. E manúic niki héndilla koumor sáte goddari goríbo. Tarár hácororé hondilla gorí gorá za, tarár bodola luwa zane. Yián tui tor faijja alem ókkolottún, héndilla fura duniyair mazé asé de alem ókkolottún zani lois. Buijjó né? Tóile tuáñra sára faijja thiaye, yiánoré mani rakíba de, ziín niki sára farar mazé asó, yiánoré buzí loiba de ki, tuáñrar fara híyanor zoriya Rohingya koumolla beca beci luksan ói giyé giyó, ar luksan óibo de asé. Hétolla tuáñraré, tuáñrar fara híyan táki honó faida nái. Tuáñrar fara híyan táki honó faida nái. Yián óilde Mog bagir, Mog bagir dase feçor sára. Tuáñra ziyán niki sára fara asó, yián óilde Mog bagir feçor sára. Aró héndilla tuáñra faijje dase bidecóttu fucá ola ókkole dase Mog bagire héndilla fucá diti fale de asé, zene niki sára fara an dase luksan no. Sára farar luksan kiyólla no de? Añí sára farar ijjotoré beca beci bañdí fari, héndilla sibi dóri fari, dilor mazé fattór gorí rakí fari, héndilla gorí rakílam. Kiyá céc cíçile fot fore, kuróil maille gat fore de, híyanolla buli. Tóile aijja tarikor mazé fura koum loi goddari goijjó de yián, fura koumor sáte goddari goródde yián, Amanat Cár báiyor átor mazé Allah subhanahu wa taalaye félai de kiyólla fura duniyaire dhul mari bazu kúli hom duwa, bazu kúli zanai dom de, ei híyanolla mor báiyoré Allaye dase tuáñrar zalem ókkolor átot félaiyaré héndilla goijjé de hárkotoré. Tóile acá gorí de mor fura koume buzí farer, ar añárar zibá niki tonzim, añárar Paksak tonzim, Arkan Rohingya Salvation Army, añár Hafizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, tañíyor elómoré estemal gorí, incállah, e hamoré age baráibo buli acá gorír. Ji, añí Amanat Cá Muhammod. Ji, mor zati Rohingya bái boinain, mor ma baf báiyain. Añí onoráre ekkán hotá buzíbolla hoóiddi, ki buli hoilé, eçé hodún maincé gurufór mazé ektelaf ókkol gorér añár babute. Giyé ki ré báiyain, Lahorittún fua mailé fua fa niki? Lahorittún sul asé héen goillé biccác gorá foribó niki? Añí onorár Rohingya zator bútore hodún manúic ókkol héndilla fetha loiya báiyain ókkol asé de ítarar hoóidde, Lahorittún fua mailé fua faibo niki? Ar yián onorá fúnilo de tamam mozulum Rohingya zatiye. Añár bái zibá niki Australiyar mazé asé, Juhar, Muhammod Juhar, tañí Nur Alom loi direct call mari hoódde, añí Muhammod Yasinor bái, tottú ki lagedde, tottú hodún fucá lagedde, añáre hoó, añár gura báiyoré aní faribi né, endilla hoiyóre honókkan te respond no de. Yar babujute íte inor malumate hotá hoódde ki, íte, tóile añáre fara olaye lore lore aní gosá diye, añí Mog bagire gosá di félaiyi, endilla faijja komiti ókkol loi aré boi aré dase Mog bagire dhahai aní gosá di félaiyi. E mor bái Yasine hoódde, tui Nur Alomor halotor mazé mazi Nur Alomolla ekkánoré hédayotor dua saiyó bekkúnore, more Mog bagire gosá di félaibo, en hoiyé de halotor mazé. E mor báiye yián hoiyé de, Cera farar Nur Alom Sunamiyar fua héen hoi zanai diyé de ki hoibar né? Tar zubanottú zanai diyé de ki hoibar né? Báiyain zinda asé dua duniyar uore, báiyain duniyar uore zinda asé dua, yiánolla. Duniyar uore báiyain zinda táibo de, yiánolla zanai diyé de no. Añí siddu eçé nakkaça no, añí sabbar nakkaça uri taribi. Nakkaça no. Fúinnon né? Toi Allar nobir hádisor mazé, Arbi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé, sóiyi hádisor mazé asé, beca beci hádisor asé, zalem ókkole, zine niki munafik.